Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorár uggwá bái aijja ar ATV News or torfóttu aijja ar ebbar házir óiyi. Aijja 4 tarík, cán mac 2025. Aijja becadiyar Arkanor bútore Mog bagi Ruáingga koumor uore din bodin íngilla zulum ottasar gorédde, iínor babote ar íngilla kessú bidecor hóbor loiyóre yó onoráre hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modé Arkanor bútore becá-becí Mondur hárir modé Mog bagir torfóttu din bodin zulum ókkol gorédde, yiánolla buliyóre Ruáingga ókkol zaibar rasta ókkol nofadde, yiánor modé Ruáingga ókkol becá-becí ferecani hálot loiyóre íngilla farar modé nizor góror modé zindigi haça forer buli hoiyóre yó Ruáingga kessúye ar ATV News or modé ferecani zahér goijjé. Mog bagiye íngilla farar modé, íngilla fottí góror modé, íngilla fottí ekkán góror modé Mog bagi ókkolóre íngilla fottí sátta sátta íngilla 120 zonolla buliyóre hána fina ókkol diya foribó buli hoiyóre, íngilla ek góror modé íngilla duiyótto duiyótto bát diya foribó buli hoiyóre Mog bagir torfóttun íngilla farar modé kessú maincóre hoiyó hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla Mog bagir torfóttun ziín niki Bangladecór ekule aái zargói de ítaralla buliyóre foóñt ókkol kúlai zede yiánoré zana giyé. Ar íngilla Bangladecóttu wafes Bormár modé aiyédde ítaralla buliyóre bodhar ókkol gorom, ar ítararé becadiyar ítararé mari félaibó buli hoiyóre órdhar goijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla bodharor modé ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara bodharor modé becá-becí fous ókkolóre íngilla bodhar soñi diyóre aijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar íngilla bodharoré mojbutor sáte Mog bagir torfóttun táki faribólla buliyóre, ar íngilla manúic ókkol nela-góla goittó nodibólla buliyóre Mog bagir torfóttun bodharor modé din bodin íngilla fous ókkol barái diya zaibó buli hoiyóre Mogor midhiyattú lekédde yiánoré zana giyé. Ar íngilla becadiyar Bangladecóttu honó pablik, honó musólman zodi íngilla bodhar siriyóre Bormár modé wafes gólodde ói tákile ítararé añára sáñte sáñte ekcon loiyúm buli hoiyóre íngilla Mog bagir torfóttun hoiyé de yiánoré zuab diyé. Ar yar baade Busidongóttu manúic ókkol íngilla kessú kessú farar modé manúic íngilla zagar modé tái nofaitto de zaga íinor modé íngilla kessú farar modé manúic ókkol táikke de, e manúic iínoré Mog bagir torfóttun íngilla zar zar farar modé tarár taráre zaibólla buliyóre órdhar goijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar yáre bútore ziín niki íngilla Mog bagiye fara ókkol furat de félaiyé, ar íngilla tarár gór duar ókkol sá furat de félaiyé, sá guri félaiyé. Ehón manúic iínoré íngilla taráre gas kinto noder, bac kinto yó noder, mura gara zaito noder de, yiánolla buli manúic ókkolé íngilla gór ókkol banite taráttu mockil ói giyé goi. Ar íngilla Mog bagir torfóttu gas ókkol, bac ókkol kina foribó de, ér bútore 100 bacoré íngilla Bormá thiañ 10 lak thiañr dóre hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ér bútore íngilla 1 thon gasoré íngilla Mog bagiye muráttu haçi aní bisedde ói tákile íngilla Bormá thiañ 1 thonoré 20 lak thiañr dóre gasor thiañ diya foribó buli hoiyóre Mog bagiye farar manúic ókkolóre hoiyé de, iíntun uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Mog bagi ókkolé Arkanor bútore Busidong hári manúic ziín asé, iínoré sáf gorí farattún nelai dibólla buliyóre din bodin hálotoré oinno dhilla gorí féledde kucíc gorédde. Mog bagiye íngilla zulúm gorédde, Ruáingga ókkolór zulúmor címa nái buli hoiyóre Ruáingga uggwáye añárár ATV News or modé ferecani zahér goijjé. Mog bagiye íngilla militeri íngilla hámla loiyóre Mog bagi ókkol ehón Arkanor modé táki de din bodin ítara dhorar buli hoiyóre militeri midhiyar modé lekédde yiánoré yó zana giyé. Íngilla militerir torfóttun ziín niki Bormár modé wafes hámla goríbolla buli zibá niki plan goijjé, íngilla aijja 3 gónta foijjonto Bondu Cóuktottu dá Busidongor modé pilin loiyóre, jet pilin loiyóre hámla goríbolla buliyóre uottún becá-becí Mog bagir íngilla táke de zaga iínor modé íngilla bum ókkol maribólla buliyóre tará hálotoré saibólla giyé de héçe íngilla ziyán niki Mondu Háñcurata hoóde zaga yiánor modé Mog bagir gáñthi ziyán asé yiánor modé bum félonor zoriya Mog bagi sózon foijjonto mori giyé goi, aró tinzon foijjonto gáli óiye buli hoiyóre íngilla militeri zibá niki íngilla CNN midiya asé, íbar torfóttu leikké dé, kintu zana giyé. Becá-beci militeri yó muúmikká Bormár modé Mog bagi loi hámela goríle yó kintu Ruáingga ókkol asé dé ítararé zanor uore sefti nái dé yíanolla buli tará becá-beci hána fina loi dhor hálotor modé sinta fikir loi fori giyói. Muúmikká militeri ye ziín niki íngilla búthor modé híssa loibálla bóliyoré, ziín néki búthor modé tíaiyé ham ókkol gorí zar, iínor modé íngila Bormár hókumote, íngila militari ókkolé, Bormá koum ókkolé militariré íngila hókumotor ana tíaito nodibálla ar íngila faito nodibálla bóliyoré íngila duniyairé aros goijjíleyó, kintu militarir torfóttu bol gorí íngila búthoré goríbálla bóliyoré toiyari lor buli hoiyóre íngila zibá néki Bormá uggúa midiya modé KNLD hoóde zibá néki midiya asé ibáttu leikké dé yiánoré zana giyé. Ar yar baade íngila Cinar torfóttun íngila militariré sóboron foijjónto jet pilin ókkol modot goijjé dé iínoré Bormár modé wafes ítara íngila gúrafira gorí saibóu. Íngila zodi honó parti zodi Arkanor bútore honó dol zodi íngila góliyoré ham gorédde ói tákile íngila becá-becí Arkanollá mumikká hóraf óit fare buli hoiyóre íngila militarir torfóttu antas gorédde yiánoré yó zana giyé. Ar íngila Mog bagiye ziín néki íngila farar modé manúic ókkolóre bodhar eri dedde ói tákile íngila militari Mog bagi ókkolé farar modé manúic ziín néki Bangladecót zaibálla saár ítararé foóñt kúla doónor moksód óilde ítara íngila decóttu manúic ókkol neelai di féler. Ar yar baade ziín néki íngila Bormáttu, Bormár modé ziín néki Bangladecóttu wafes aibálla saádde ítararé íngila foóñt bondó gorónor zoriya palan óilde ek lombor hákik óilde Arkan hódiya Mogoré gosái dibálla buli, Moge loibálla buliyóre kucíc gorédde yiánoré yó buzá zar. Mog bagi hóde iíne Ruáingar azadi íngila hók mari loi félai de yiánolla buli añára duniyaittún bisar sailé añáráre duniyaiye bisar loi nodibóu. Kiyólla hoilé añárár dec añáráttu loiyóre, añárár zaga, añárár gór añáráttu mariyóre, zetodin foijjónto Mog bagi loiyóre, íngila Mog bagiré oinno oinno decóttu Mog aiccé dé iínoré, zetodin foijjónto añárár nizor decóttu neelai di nofarí, etodin foijjónto Mog bagi ókkolé Arkanor bútore hókumot gorí faribálla buli mumikká kucíc gorédde yiánoré yó lot fazar. Kiyólla Mog bagi hóde íba íngila tará honó hókumot noó, íngila oinno oinno íngila faáror Mog hodún íngila Arkanor bútore aiyóre Bormár hókumotoré duñrai diyóre ar beca diyar íngila militarir hókumotor nam goríyoré hókumot goittó saádde ói tákile añára Ruáingar bútottu armi zetará asé ítarar torfóttu din bodin fait ókkol gorí aiyédde. Yiánor modé íngila becá-becí Mog bagi ókkol mora zadde yiáno kessú tarár báiyaindór riport leká mutafek zana giyé. Ar íngila yar baade kessú íngila aziya ziyán néki Háñccuráza ar íngila Nolboinna Cueza hóde zaga iínor modé íngila Mog bagir diyán gáñthiré ARSAr torfóttun kobza goríbálla buliyóre becá-becí taráre gíijje hódde yiánoré yó zana giyé. Ar éçe bútore ekkán gáñthi maijjé dé ziyán néki Cueza hóde ziyán gáñthir muúran bútore asé yiánoré Mog bagir gáñthiré íngila ARSAr torfóttun maijjé dé héçe íngila 300 foijjónto gan faiyé, ar íngila 12 foijjónto drum faiyé, ar éçe bútore leptháp tinnúa, ar íngila walic faiyé dé 220, ar éçe bútore yuniform faiyé dé zasé íngila 360 zuta, íngila yuniform ókkol faiyé hódde yiáno zana giyé. Ar yar baade ziín néki íngila becá-becí larái goijjé dé héçe só zon foijjónto Mog bagi moijjé, ar íngila dui zon ziyata dóriyóre báiyaindór hañsé íngila ehón estop asé buli hoiyóre uggúa báiyor riport mutafek añár hañsé diyé. Ar éçe bútore ziín néki Bangladecór ziín néki íngila hókumot asé, ítarar torfóttun mumikká íngila Ruáingaré furafuri íngila saport gorí zaibálla buliyóre Ruáinga ókkolé Bangladecór hókumotor hañsé dorhás goijjé. Íngila nizor decór modé añára tuáñrar decór modé meéman hísafe tákidde, aijja añáráre onorá decóttun añáráre íngila nizor decór modé wafes de façáibálla buliyóre onoráttun añáráre ziín néki modot goríbálla buliyóre ziyán néki plan goijjó yiánoré añáráttu torfóttun Bangladecór hókumotor óide pablikor óide becá-becí welkam goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar mumikká íngila uggúa báiyor riport mutabek, íbar riport mutabek hódde ziín néki tuáñra hátiyar dóijje dé parti ókkol asé, ítararé íngila nize Bangladecór treding loi íngila gan ókkol dibálla buliyóre Bangladecór hókumote mumikká kucíc gorí zaibou buli wada namakkán diyé dé yó asé. Ar yar baade ziín néki íngila Jarmanor zibá Prime Minister asé, ibár torfóttu ziín néki íngila Ruáingar bisaroré tulí dóribálla buli ICC zimmadar loiyóre dol óiye dé éçe bútore Ruáingar ziín néki íngila jenosaid kof goijjé Bormár militariye, ér zibá néki Min Aung Hlaing asé, ibáre ICC ttu Argentina tuliyóre duniyar hók bisar hóde ibá Ruáingaré wafes íngila dui lombor, ek lombor jenosaid goijjé ói tákile íbaré furafuri íngila sáza di za foribó. Ar mumikká ziín néki Bormár hókumote ze ze hammán goijjé, íngila 12-13 lak manúic rifuzi bana baiyé dé yíanor mazé Bormar hókumot 1 lombor jenosaidor kes asé buli hoiyóre Jarmanor Foreign Minister torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Zibá Jarmanor zibá Foreign Minister asé, ibá loiyóre zibá niki íngila Bangladecór Foreign Minister Daktor Yunus loi hotábattára goijjé dé héçe bútore ar íngila ziín niki Ruáingga ókkolor hána fina modot goríbolla buli yó, ar íbaye íngila 10 mac foijjonto Bangladecór rifuzi asé dé ítararé íngila Jarmanor Foreign Minister torfóttun hána fina racon ókkol di zaibo buli Bangladecór Daktor Yunusor hañsé dorhás goijjé dé yíanoré sáf gorí zana giyé. Ar yar bade Daktor Yunusor torfóttu muúmikká ziín niki Ruáingga ókkoloré ar íbaye duniyai auraré íngila zaiyóre íngila fottí decór mazé íngila Ruáinggaré repatriation gorí faribólla buliyóre ziyán niki ham ókkol goijjé yíanor mazé furafur íbar torfóttun sáf goijjé. Ar éçe bútore ziín niki íngila duniyaiye ziyán niki Bangladecór mazé wafes íngila manúic ókkol táke dé bosobas gorédde asé, ítararé zoldittú zoldi repatriation loiyóre tarár decór mazé wafes íngila tarár hók loiyóre íngila dennán becá bicí biyotor óileyo, kintu ehón duniyaiye íngila Ruáinggaré 8-9 bosór ói zar goiddé aijjó tarár honókkan apre sóllacá nelai nódede yíanoré Bangladecór hókumotor torfóttun enkar goijjé. Ar íngila Ruáingga hóde íba zibon bór kemor bútore tákileyo duniyaiye ítararé hók bisar loi nodibó dé yíanolla buliyóre furafur íngila Ruáingga ókkol becá bicí ferecani hálot loiyóre báhana gorá foredde yíanoré yó zana giyé. Ar yar bade ziín niki íngila Saudi Arobor hókumotor torfóttun becá bicí íngila Ruáinggaré ar íngila modot goríbolla buliyóre Bangladecór Foreign Minister Yunus loiyóre duwa dol óiyoré ar íngila becá bicí hána fina modot ókkol ókkol dibolla buliyóre íbar torfóttu wadanama ekkán diyé diyó asé. Ar yar bútore Saudi Arobor hókumote íngila tarár decór mazé ziín niki íngila gór duar ókkol báñgonor zoriya becá bicí íngila gozob uggúa óiye hoódde íngila antas gorédde yíanoré yó dahá giyé. Ar íngila Ruáingga ókkolor gór duar ókkol báñgi feledde, ar íngila gór kera loiyóre táa foribó buli hoiyóre yó Saudi Arobor hókumotor torfóttun hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar íngila becá bicí ziín niki Saudi Arobor hókumote ar íngila Bormar mazé ziín niki íngila embasi asé íbar loiyóre íngila Ruáinggar babote mocuwara goijjé dé héçe bútore Bormaré yó modot gorí zaibolla buliyóre Saudi Arobor Foreign Minister torfóttun wadanama diyé dé yíano zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé dé yíanolla cúkuriya.